Һаумыһығыҙ Сәләм каналында Хәйбулла яңылыҡтары. Улар менән һеҙҙе мин Физалия Юлчурина таныштырам. Бөгөнгө темалар хаҡында ҡыҫҡаса. Яҙғы сәсеү 2025. Хәйбулла районында сәсеү эштәренә әҙерлек буйынса семинар үтте. Ифтар берҙәмлек, мәрхәмәтлелек һәм тыныслык ваҡыты. Аҡяр ауылының Жәмиғ мәсетендә район ифтар мәжлесе үтте. Хәйбулланың данлы улы Ҡадир Әлибаев иҫтәлегенә Әбүбәкер ауылында 2-нсе Әлибай уҡыуҙары әҙәби-ижади конкурсы үтте. Таналыҡ театры тағы бер ҡат халыҡ исемен иҫбатланы. Үткән аҙнала Ивановка ауылында район хужалыҡтарының яҙғы сәсеү эштәренә әҙерлеген билдәләү буйынса агрономик кәңәшмә үтте. Сарала район хакимиәте етәкселеге, саҡырылған ҡунаҡтар һәм Башҡортостандың ауыл хужалығы министрлығының үҫемлекселек һәм мал аҙығы етештереү бүлеге начальнигы Азат Мөхәммәтшин ҡатнашты. Ул үҫемлекселек тармағына йомғаҡ яһаны һәм аграрийҙар алдында 2025 йылға бурыстар ҡуйҙы. Тулыраҡ киләһе материалда. Если посмотреть именно по региону, то мы тоже неплохое место занимаем по ПФО. Здесь вот как раз видно по зерновым культурам. Мы 4-е место занимаем, значит, по сахарной свекле мы занимаем 2-е место, по масличным 6-е место, по картофелю, конечно, 11-е место. Но здесь именно по сельхозтоваропроизводителям, картофель, овощи. Если по ЛПХ вместе, то мы 1-е место. Но у нас каждый год сельхозпредприятие картофель, овощи, конечно, сокращается. Семинарҙың төп өлөшө Ивановка ауылы клубында барды. Район хакимиәте башлығы Рөстәм Шәрипов үҙенең сығышында үткән йылдағы сәсеү эштәренә йомғаҡ яһап, быйылғы сәсеү кампанияһының да уңышлы үтеүен теләне. Шулай уҡ 2025 йылда Хәйбулла районында эшләнсәк эштәр тураһында ла һөйләп үтте. Аграрный сектор для нас является приоритетом, вектором нашего развития. Мы считаем, что для Хайбулинского района, Хайбулинский район является в этом плане универсальным районом, и он и аграрный, и в том числе и промышленный, поэтому в сегодняшних условиях, конечно, в целом район сравнительно себя чувствует достаточно уверенно. Район хужалыҡтарында бер айҙан ҡыҙыу сәсеү осоро башлана. Сәсеүгә әҙерлек осоро бик мөһим процесс. Уның ниндәй булыуына ҡарап, буласаҡ уңыштың сифатын һәм күләмен билдәләргә була. Быйылғы сәсеү эштәренең үткәреү планы һәм сәсеү майҙандары структураһы менән Хәйбулла районы хакимиәтенең ауыл хужалығы бүлеге начальнигы Александр Буренин таныштырып үтте. У нас на сегодняшний день около 9 обществ с ограниченной ответственностью, плюс крестьянско-фермерских хозяйств около 86. Это те, которые именно растениеводством занимаются. А так, которые растениеводством животноводством, более 100. В этом году мы планируем яровой сев произвести на площади более 75 тысяч гектар. Из нового, что у нас в структуру посевных площадей пришли такие культуры, как редька масличная, рыжик озимый, из зернобобовых, то есть соя. Основные проблемы какие-то все-таки нехватка, наверное, специалистов. Очень большая нехватка специалистов, молодых специалистов. Сейчас все условия создаются, чтобы молодежь работала. По техническому обеспечению все трактора, почвообрабатывающие, посевные комплексы у нас подготовлены более чем на 80%. По ГСН и средствам защиты растений уже около 100%. Завезено, закуплено. Шулай уҡ сара барышында ауыл хужалығы техникаһының әҙерлеге, сәсеү эштәре осоронда хеҙмәтте һаҡлау мәсьәләләре, техник тикшереү йомғаҡтары буйынса һорауҙар, район хужалыҡтарында орлоҡтарҙың сифатын анализлау, 2024 йылға фитосанитар фараз һәм Ҡытайға иген экспорты мәсьәләләре лә ҡаралды. Экспорт. Китай сейчас сегодня актуальная тема у нас получается, самая актуальная тема экспорт. Чтобы объяснить сельхозпроизводителям, какие требования Китайской Народной Республики при экспортировке на Китайской Народной Республике требуется. Также фитосанитарное состояние сегодня по Хайбулинскому району, что у нас тревожит, что распространение идет повсеместно горчака, как с ним бороться, и план мероприятий по локализации и ликвидации.
Яҙғы сәсеү кампанияһын уңышлы үткәреү өсөн сифатлы күп компонентлы әҙерлек талап ителә. Сөнки буласаҡ уңыштың нисек уңыуы тап сәсеүгә бәйле. Юҡҡа ғына халыҡ араһында нимә сәсһәң, шуны урырһың тимәйҙәр. Физалия Юлчурина, Венер Тулыбаев, Яңылыҡтар хеҙмәте, Ивановка ауылы. Быйыл мосолмандар өсөн изге Рамаҙан айы 1 марттан башланды. Диндарҙар бер ай буйына көндөҙгө сәғәттәрҙә ашау-эсеүҙән тыйылып торҙо. Аҡъяр ауылының Жәмиғ мәсетендә Урада байрамы алдынан район ифтар мәжлесе ойошторолдо. Унда даими рәүештә мәсеткә йөрөүселәр, район ауылдарынан имамдар, шулай уҡ ауыл биләмәләре башлыҡтары йыйылды. Район ифтарының нисек үтеүе хаҡында киләһе материалда. Йыл һайын изге Рамаҙан айында Аҡъяр ауылы мәсетендә бөтә мосолмандарҙы берләштереүсе традицион район ифтар мәжлесе ойошторола. Быйылғы ҡорбан ашына яҡташтарыбыҙ Хәйбуллаларҙың һәм махсус хәрби операцияла ҡатнашҡан хәрбиҙәрҙең именлеге хөрмәтенә дини кешеләр генә түгел, район ауылдарынан имамдар, шулай уҡ ауыл биләмәләре башлыҡтары йыйылды. Район хакимиәте башлығы Рөстәм Шәрипов Урада байрамы алдына сығышында байрамдың матур үтеүен теләне. Бүгінгі көндә біз үҙебеҙҙең традицияға әйләнгән район ифтары үткәрергә булдыҡ инде. Был хәҙер беҙҙең беренсе тапҡыр ғына үтмәй һәм әлбиттә ошо Рамаҙан айында халҡыбыҙ ғөмүмән ошо урада тоттоҡ, төрлө ниәттәр менән Аллаһ Тәғәләнең ризалығы өсөн урада тоттоҡ инде. Беҙ бүгенге көндә әйтә алабыҙ, ысынлап та халҡыбыҙ, Хәйбулла районы халҡы йылдан күберәк ошо ислам диненә киләләр, урада тоталар. Һәм беҙ быйылғы йылда бигерәк тә айырмалы әйтеп көтөргә була. Ошондай ифтарҙар район масштабында тип әйтәйек, район кимәлендә көн һайын тиеп үтеп торҙо. Ысынлап та халыҡ берҙәм һәм ошо мәсеттәрҙә, ауылдарҙа ошондай ифтарҙар үтә. Был беҙгә ышандыра киләсәккә халҡыбыҙҙың, ғөмүмән динебеҙҙең көсәйеүен һәм ысынлап та беҙ әйтә алабыҙ, халҡыбыҙ бер-беренә таянып, бер-беренә ярҙам итеп йәшәргә тырышалар. Тотҡан ураҙаларыбыҙ Аллаһ Тәғәлә тарафынан ҡабул булһын, изге ниәттәребеҙ, теләктәребеҙ тормошҡа ашһын һәм бүгенге көндә беҙ ошо борсоулы осорда йәшәйбеҙ дип әйтәбеҙ. Иң тәү доғаларыбыҙ, ниәттәребеҙ, беҙҙең егеттәребеҙ, ил һағында торған егеттәребеҙ махсус хәрби операцияла иҫән-һау тыуған яҡтарына әйләнеп ҡайтһын. Кылган гамәлләребез, ғибәдәтләребез, тоткан ураҙаларыбыҙ, алхамдулилlah, үҙләрен рәхмәтендә, Аллаһ Тәғәләнең рәхмәтендә насип булып, савапларын насип эйләһен һәм дә бөтәбеҙгә лә имәнлек, һаулыҡ биреп, киләһе Рамаҙан айына тиклем дә бергә осрашып утырыуға насип булһын һәм дә ошо район мәсетендә йыйылышҡан бөтәбеҙгә лә исәнлек, һаулыҡ биреп, ошо әүҙәм ҡатнашҡан имамдарға бүтән рәхмәтләрҙе белдерәбеҙ һәм дә һәр ваҡытта ла берҙәмлектә, татыулыҡта, иң мөһиме тыныслыҡта, сәләмәтлектә йәшәргә насип булһын. Урада тотоусылар көстәрен нығытыу өсөн ифтар мәжлесе киске аш үткәрә. Ул ҡояш байығас киске намаҙҙан һуң башлана. Пәйғәмбәрҙең васыяты буйынса уны финик һәм һыу менән башларға кәрәк. Был үҙенсә бер йола булып тора һәм аш-һыуға һаҡсыл ҡараш хөрмәт сағылдыра. Мәсеттең аш-һыу бүлмәһендә йылылыҡ һәм ҡунаҡсылыҡ билгеһе булған традицион бишбармаҡ ризығы әҙерләнә. Ифтар ваҡытында байрамса мөхит булдырылып, өҫтәлдәргә төрлө тәм-томдар, сәк-сәк, зефир, бал, емештәр һәм бәлештәр ҡуйыла. Бүгін администрация исеменән үҙебеҙҙең халыҡҡа ҡорбан ашы ашатырға йыйылдыҡ. Аш бешерәбеҙ. Һуғым итте Рөстәм Денисламович беҙҙең главабыҙ ҡорбан салды. Шайтып күмәкләшеп ҡыҙлар менән килдек ярҙамға. Ҡыуанып мәсеткә килдем. Көндә ифтар үткәреп торалар. Рәхмәт барыһына ла. Шан илебеҙ тыныс булһын, исәнлектә, һаулыҡта, тыныслыҡта, ошолай итеп икенсе йылда, ошолай һаулыҡта ифтарҙар үткәреп, ҡыуанып, ураҙалар тоторға насип булһын, Алла бирһә. Рәхмәт барыһына ла. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ар-рахманир рахим. Изге ифтар барышында уҡылған барлыҡ доғалар да ватаныбыҙҙы һаҡлаусы яугирҙарыбыҙға ярҙам һәм еребеҙгә тиҙерәк тыныслыҡ һорау маҡсатында уҡыла. Был мәлдә рухи көс һәм берҙәмлек менән тула. Һуңынан мәсеткә йөрөүселәр һәм саҡырылған ҡунаҡтар киске ашҡа ултыра. Дөйөм өҫтәл артында мосолмандар аҙыҡ менән генә бүлешмәй, бер-береһе менән аралашып күңелдәрен бушата.
Бердәмлек һәм бер-беребез тураһындағы хәстәрлек безгә һәр вакыттагыса яхшылыкка өмет һәм ышанысты һакларга ярдәм итә. Маргарита Тихомирова, Венер Тулыбаев, Яңалыктар хезмәте, Акъяр авылы. Хайбулла районында Бөтә дөнья башкортлары Корылтайы башкарма комитеты рәисе урынбасары, мәгариф, фән, башкорт телен һәм әдәбиятын үстерү буенча комиссия рәисе, Акбудат журналының баш мөхәррире Лариса Абдуллина катнашлыгында методик кәңәшмә узды. Сара барышында кунактар Акъяр авылының балалар баксаларында булды, белем бирү оешмаларының эшмәкәрлеге менән танышты. Шатлык балалар баксаһында Сараның нисек үтүе хакында киләһе материалда. Балалар баксаһы тәрбияләнүчеләре һәм коллективы кунакларны ихлас каршы алды. Акбуда журналы бәләкәсләрнең күңеленә хуш килде. Сабый күңеле акка гытыйдар, уганы язһаң шул кала. Шуга да туган телде мәктәпкәсә яшьләргә өйрәтү мөһим. Районыбызда башкорт телен һаклау, үстерү яһәтеннән бик күп эшләр эшләнә. Шатлык балалар баксаһында да буның өчен төрле мөмкинлекләр тудырылган. Особое внимание уделяется, конечно же, родному языку, башкирскому языку. В каждой группе у нас педагоги проводят занятия во время прогулок, каких-то игр. Они стараются у нас разговаривать на башкирском языке. Также предметно-пространственная среда. Тоже в каждый центр, в каждой уголке мы можем также увидеть какие-то элементы из башкирского языка. Бөтә дөнья башкортларының алтын сессиясында республика башлыгы Ради Хабиров балалар баксаларында башкорт телен куллану даирәһен киңәйтү турында йөкләмә тапшырды. Уга ярашлы киңәшмәлә башкорт телен үзләштерү һәм милли мөхит булдыру мәсьәләләре кузгатылды. Бөтә дөнья башкортлары Корылтайы башкарма комитеты рәисе урынбасары Лариса Абдуллина үз сыгышында балалар менән туган телдә аралашуды арттыру һәм ошо юнәлештә алып барган эште ярландыру кирәклеген билдәләп үтте. Ошо замандың бөтә талаптарына ярашлы эштәр эшләнә, әмма безнең башкорт теленең аралашу даирәһе тарайган. Без башкорт телен аз кулланабыз. Бу аңлашыла замана технологияларында бөтә ердә әйтәйек гел башкорт теле генә түгел. Рус телендә безнең телефондар, интернет бөтә рус телендә шулай. Әмма әгәр дә без башкорт телендә балаларыбызны аралашсак, менә балалар баксасына килеп керде, һәммә Арслан, һәммә Гөлназирә аны башкортча каршы алалар һәм менә сараларда концертта башкортча йырлау, шигырь гына башкортча булырга тиеш түгел. Менә ашатканда ла, бутканда ашап беттеңме, менә берүлән вак кына әйбер хымак. Әмма ул вак нәмә түгел. Бактыһәң без ниндидер мәдәни саралар өчен башкортча балаларны өйрәтәбез, аралашу безнең рус телендә бар икән. Кәңәшмәле шулай ук белем бирү оешмаларында башкорт телен өйрәнү, Хайбулла районында дәүләт һәм туган телләрдә һаклауда җәмәгать берекмәләренең роле турында мәсьәләләр күтәрелде. Һәрбер милләт үзен һаклап калу өчен телен белергә тиеш. Балаларны милли рухта тәрбияләүдә педагогтарның, гаилә, ата-әсәләрнең һәм җәмәгатьчеләрнең бердәм эшләве мөһим. Саратагла ошо юнәлештә алып барган эшкә игътибарды арттырды һәм уны артыбында дәвам итәргә кирәклеген билдәләп үтте. Hem yermenen tamamlap koyayım. Başkırt dilinde söyleşen. Başkırt dilinde söyleşen. Başkırt dilinde. Başkırt dilinde söyleşen. Başkırt dilinde. Нурия Байгужина, Венер Тулыбаев, Гөлнасурина, Яңалыктар хезмәте, Акъяр авылы. Әбүбәкер авылында укучылар арасында 2нче Әлибай укулары әдәби-иҗади конкурсы үтте. Сарала районның төрле мәктәпләреннән укучылар һәм Кадир Әлибай иҗадын белүче сакырылган кунактар катнашты. Тулырак киләһе материалда. Кала инде безнең ташлы һава матур. Кана мин шигырь язайм әле. Ташлы һава. Ислам Билалов Әбүбәкер авылы мәктәбенең 6нчы класс укучысы. Конкурста 2нче тапкыр катнаша. Быелгы 2нче Әлибай укуларында Кадир Әлибайның һалдаттарга арналган хукыр шигырын яттан һөйләп, 5нче-7нче класстар арасында 1нче урын яуланы. Шулай ук башлангыч класстар арасында 2нче Акъяр мәктәбеннән Ләйсән Муталова еңүче дип билдәләнде. Мин бу конкурста 2нче тапкыр катнашам. 1нче тапкыр катнашканда мин 3нче урын алдым. Быел 1нче урын алдым. Мин бүген Кадир Әлибаев шигырын һөйләнәм. Кызыбыз мен һәрбер конкурстарда катнашырга тырышабыз. Ога башкорт телендә шигырьләрне ятлавы, һөйләве
Оқшай, шул тиклем күңеле менән матур итеп һөйләй. Кадир Алибаев Әбүбәкер авылында туган. Ул башкорт әдәбиятында балалар язучысы буларак киң билдәлелек яулаган. Язучылар союзы әгъзаһы булган. Якташыбызның тууына 25 ел тулы айканлы үткәрелгән сара район мәгариф бүлеге идаралыгы, Әбүбәкер мәктәбе укытучылары һәм шагыйрьнең кызы Гөлчәчәк Алибаева ярдәме белән оештырылды. Быелгы мәртәбәле конкурста шагыйрьнең тормыш иптәше Тәнзилә Мәмбәтова Әхмәтова катнашты. Шундай матур сараны үткәргән өчен Әбүбәкер мәктәбенә, Хайбулла районының мәгариф бүлегенә зур рәхмәтемне белдерәм. Быелгы ярышта данлыклы якташыбызның бик күп шигырьләре яңгыраны. Конкурс 4 номинациялар үтте. Кадир Алибайның шигырен яттан һөйләү, шигырьне икенче телдәрдә яңгырату, шулай ук шагыйрьнең тууына 25 ел айканлы балалар үзе иҗат иткән шигырьне һөйләү һәм шагыйрьнең портретын төшерү буенча күз санашты. Уларда баһалама агзалары һәм сакырылган кунактар билдәләп үтте. Югары кимәлдә матур, ныклы, әзерлекле үтте был сара. Кайбер урындарында күздән яшь агып тыңлап ултырдым бит инде, илһамландырып ебәрәләр. Балаларның үзләре лә матур тәэсираттар менән кайтып китәләрдер дип уйлыйм. Был сарала мин тәүге тапкыр катнашам, бик окшаны. Балалардың шундай ижади карашта булулары, матур итеп шигырьләрен һөйләүләре, инглиз теленә тәрҗемә итүләре, күрәт төшерүләре, портреттарын эшләүләре миңа бик ошаны. Иң куандырганы, әлбиттә, балаларның Кадир Алибаев иҗатын бик яхшы белүләре булды. Бигрәк тә үзебезнең авылдашларыбызның безнең авылга кагылган, Ташлы елгаһына кагылган шигырьләрен бик матур итеп тасвир итеп укыйлар, беләләр. Һәм бына бәләкәй малайларның Кадир Алибаевтың баласагын сәхнәләштерүләре бик охшаны. Ундагы геройдарды танып ултырдым. Үзебезнең мәктәп директоры Фатих Ишмөхәммәтович Сымбулатов, Марат Сабириян улы Мәмбәтов, Рәфкать Улатай Алибаевтарның образларын танып, куанып карап ултырдым. Бик кызыклы булды. Якташыбыз Кадир Алибаевка арнап үткәрелгән Алибай укулары әдәби иҗади конкурсы бик янлы үтте. Гөлчәчәк Алибаеваның спонсор буларак алынган бүләкләре шагыйрьнең тормышы менән таныштырган күргәзмә һәрбер катнашучысының күңеленә хуш килде. Физалия Юлчурина, Венер Тулыбаев, Гөлназ Сурина, Яңлыктар хезмәте, Әбүбәкер авылы. Театр тамашасыларҙы берсә илатыусы, берсә шатландырыусы ғәжәйеп донъя. Акъяр ауылында тамашасылар һөйөүен күптән яулаган Таналы халык театры бик оҙаҡ йылдар эшләп килә. Үткән аҙнала ул Ибраһим Абдуллиндың әҫәре буйынса «Эх, Өфө ҡыҙҙары» тип аталған комедия премьераһын сәхнәләштереп, халыҡ театры исемен уңышлы яҡланы. Премьерала беҙҙең ижади төркөм дә булып ҡайтты. Әгәр болотлы булһа, ямғыр ҡойоп торһа. Жарымбай, ауылым тығылаһы. Ҡара болоттарыңды ебәреп, беҙгә ямғырҙарыңды яуҙыр әле. Таналыҡ театры 1937 йылда район мәҙәниәт йорто бинаһында барлыҡҡа килә. Театрға халыҡ исеме 1967 йылда бирелә. Әлеге көндә составта 21 артист иҫәпләнә. Өлкәндәр йәштәр төркөмө бар. Бөгөнгө тамашала тулыһынса йәш актерҙар ҡатнашты ти Таналыҡ халыҡ театрын 2012 йылдан алып етәкләүсе Ғәлиә Таһирова. 2 йылдан ашыу барлыҡҡа килгәненә инде 2 йылдан ашыу ваҡыт үткән. Шул осорҙа, әлбиттә, репертуарҙар үҙгәрә, режиссерҙар үҙгәреп тора һәм күтәрелеүҙәре лә булған, ҡолауҙары ла булған бит инде. Ул үҙе бер быуатҡа яҡын дәүер. «Их, Өфө ҡыҙҙары» спектаклендә әле беҙҙең йәш актерҙар ҡатнашты. Беҙҙең тағы ла бар бик күп йылдар буйына беҙҙең театр сәнғәтенән айырылғыһыҙ эшләп килгән өлкәнерәк актерҙарыбыҙ. Улар менән беҙ икенсе төрлөрәк спектакльдәрҙе ҡуябыҙ инде. Бынан алда беҙ шул өлкән труппа менән эшләгәйнек бит инде. Йәйғор ҡалҡында Әминә Яхинаныҡын, ә хәҙер бында йәш төркөм ҡатнашты. Бына шулай алмаш-тилмәш актерҙарыбыҙ, Аллаға шөкөр, бар. Халыҡ театрҙары 3 йыл һайын халыҡ исемен иҫбатлап тора. Быйылғы яҡлауға Таналы халыҡ театрының һәүәҫкәр артистары ситтән саҡырылған режиссер Реди Ғәниев ярҙамында Ибраһим Абдуллиндың «Эх, Өфө ҡыҙҙары» исемле комедияһын сәхнәләштереп, халыҡ театры исемен тағы бер ҡат иҫбат итте. Сәхнә оҫталары бөтөн күңелен биреп, илһамланып уйнанылар ти баһалама ағзаһы халыҡ ижады үҙәгенең әйҙәүсе белгесе Гөлсинә Баймөхәмәтова. Афариндар бик матур әҙерләнгәндәр күренеп тора. Күпме көс һалғандары, нисек тырышҡандары, һәр бер ролдары дөрөҫ кенә итеп үҙҙәренеке бүленеп бирелгән.
Мына көндүз болуына карамай тамашачылар да йыгандар бит инде. Безгә иң мөһиме нимәкәй? Театрдың куйган спектакльләре үз тамашачыларына хуш килүе. Мына бүген без тамашачыларынан күреп торабыз. Эштәре охшаны, молодцы, бик тырышкандар, күренеп тора инде аны. Афариндар дип генә әйтә калауында театрларга эшләгән. Үзгәс артистка булам дип хыялландым. Теләгем кенә булып калды. Дошман тылына ебәрүем, ялынып караным. Үзебезгә калдырдылар. Акылымдан язып, гашык булдым, әмма ул мөхәббәттән гитара таушы гына сыңлап калды. Таналы халык театры ел һайын репертуарын яңыртып тора. Быелгы Бөек Еңүҙең 2 йыллығына һәм 2025 ел Башҡортостанда ватанды һаҡлаусылар йылына арнап сәхнәләштерелгән «Эх, Өфө ҡыҙҙары» спектакле тамашасылар күңеленә хуш килде, ти Зәлифә Акилова. Бөгөн беренсегә ҡараным, был спектакль миңә бик оҡшаны. Мин концерттарҙа ла, спектаклдәрҙә ҡалдырмайым, буға нимәлә йөрөйөм һәр ваҡыт. Мына коллектив тураһында ниндәйҙер булыр килештереп уйнай алдылармы? Бик матур килештереп уйнанылар. Эйе, коллектив йәш, матур, талантлы артистәр. Миңә оҡшаны, һәйбәт булды. Отрадно, что очень много было сегодня зрителей. По их глазам видно было, что они с удовольствием смотрели, восхищались игрой наших юных артистов. И я просто рада, что столько силы было отдано. С удовольствием наши дети, наша молодежь сыграли такую вот важную роль. Вот у каждого была своя роль в таком прекрасном патриотическом спектакле. Театр ул тамаша гына түгел, безнең тормышыбызда. Халыкты әхлаки, эстетик һәм патриотик яктан тәрбияләүсе сәнгать төрелә. Халык театрҙары һәр кем өсөн асыҡ. Әгәр дә сәхнәлә уйнарға теләгегеҙ бар икән, рәхим итегеҙ Таналы халыҡ театрына. Изәлия Юлчурина, Венер Тулыбаев, Гөлнасурина, Яңылыҡтар хеҙмәте Аҡъяр ауылы. Ошоноң менән бөгөнгө сығарылыш тамам. Хәйерле эш көндәре теләп, мин һеҙҙең менән хушлашам. Барлыҡ яңылыҡтарҙы һәм сюжеттарҙы беҙҙең социаль селтәрҙәрҙә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ.